Ase chispeech chia Gavana Simba Arati narachitegereire, tindaigwa ase agoteba ng'a inche bono iga nabwatanire ne president, naende nere nkobwatesia naende 2027 noo nkare. Igo nkoigwa ogoteba ing'a ntopimete, agasira nkare omoguko toganyete tochie tocharoke. Because one, emanifesto yaye nere nabo oranyore yare goteba ng'a nakore nabarai bachorire. The president noyomo obo ochorire ase ense yaito ya Kenya. Ntonyara go charge totebe ng'a bono igo nogoteba I think buna bono ekero nkobasoma ebirengererio biino, igo moroche ng'a aba tachiete Nairobi, igo bare ase matiang'i. Yaya, yaya. Nkoreng'ana buna egati y'abarai babere bagoteba. Mheshimiwa, mheshimiwa, Oh, aye kulingana- gwakosoma. eh, eh, Ase egati y'abarai buna aria ase egeikaro keria mwanyarete koumerana, egati y'abarai mbatebete abanyene ng'aki, intwe bono ntobwate Doctor Fred Matiang'i. Ande ake onyaeti Aya, kobwate aba ekerengo buna bachete egasi Nairobi. tokwaneti. Yes. Nabarabwo kwanyorire onde ogoteba ng'a inche timbwati Doctor Fred Matiang'i. Nabo oranyore aba batigarete aa, nabo bangete Matiang'i mono, baria bachete Nairobi nabo banchete Matiang'i mono. Yes. Because one, kepimo nkiarenge oo, ng'a oyokogenda Nairobi, tancheti Matiang'i, Yes. gose oyogotigara aa, nere oanchete Matiang'i. Eye ne chispeech buna abanto bakwanete. Oise gochia nonye baria bachete Nairobi, nabo okonyora banchete Matiang'i. Oise gochia onde otigarete aa, nabo okonyora nanchete Matiang'i. Togwanchwa 100% gose gotagenda esabari, tokonyara kobeka ng'a eke nakio egepimo ogopimera. Mheshimiwa.